Ay mga oras tayo, gagayam kin kakabsat. Iti agtultuloy, iti panagadal tayo, kadagiti sasaw niya po Diyos. Ngani tayo naglipas kakabsat. Ito na bigat, wala na madamdama, malpas tayo, gapota dati yun, iti may kasyam, nga topic tayo, iti dahito nga lawas. Iti agtultuloy, atema tayo, dagiti awan patinggana kinapudno, bagnos, iti naimimbag panagbiag. Iti topic tayo, iti dahito nga oras kakabsat, kunan na ti langit, nga insagana ni Apo Yesus. Dagi langit kakabsat nga dardarap dapan tumunggal may sa kada tayo. Dagi langit nga iso nga insagana. Ngayon ton umay gagayam kin kakabsat. Kadwa na dagiti minil-milyon nga anghel na. Tapno si kakansiyak umay nan alaan. Umay nasunduan kakabsat. Kadagiti amin nga maisalakan. Akas inadal tayo iti na minsan kakabsat. Into umay ni Apo Isus. Kalpasan na ko na iti 1 Thessalonians chapter 4 verse 17. Kalpasan na datayo at sipibiyag, datayo ang mabati, may tayab tayo ang maikuyog kadakwada kadagiti ululop as sumabot, kuna na iti apo, iti tangatang. Kastoy kakabsat, sumabot tayo kini Apo Diyos, di talawang, di tatangatang, ket di na tayo kakabsat nga alaan, ket iyawid kakabsat, ijay na ilangitan na pagarian. Iti uneg kakabsat, iti manungal daw, kuna na pitong aldaw apan nagdalyas sa tayo. Manipod ijay, kuno ditoy daga agingga ijay langit. Ngayan iti trono niya po Diyos. Labasan tayo ito gagayam gin kakabsat dagitoy binilbilyon nga bitbitwen. Ket kunaan kakabsat iti kasuratan ijay asedeg. Uno ijay tinga, dayjay makon nga urayon. Dayjay pitong nga bitwen na makita tayo iti rabi kakabsat. Si Jay tayo nga magna, when lumasat, kadagiti may salakan. Ijay tayo nga kaduan niya po Isus ngagdalyasat nga agawi din kakabsat, ijay pagarian na. Ijay ayan iti trono na kakabsat. Ket kuna na kakabsat iti kasuratan, ditoy tayo nga lumasat, dijay ayan iti orayon. Ayan iti pito nga bitwan. Ngam na makita tayo kakabsat iti rabi, dijay talo nga nagbabatog nga bitwen nga dadakkel. Kadwa tayo ito dagiti saan nga mabilang nga anghel na. Taupay, manipod ijay langit kakabsat ijay ti trono niya po Diyos, alaan na amin, itugot na amin nga anghel na. Tapno may nakalaang alaan kayem ken kabsat. Iti tiday tagon daway, kadwa tayo ito ni Apo Isus, kastamot kadagiti anghel na. Ket ijay tayo kakabsat nga agdrap kuno ijay tayon nga mapan kakabsat sa dino ijay kuna na bye-bye nga sarming kadwa tayo ni Apo Isus. Kuna nito'y kakabsat simrek kami ngagpadpada iti ulep. Pitong aldaw iti panagdalyas at miagingga iti tao iti sarming. Inruar ni Jesus dagiti balbalang at metlang iti mismo nga ima na kuna na insaad na kadagiti ulumi. Inikan na kami kuna na iti arpa abalitok ken palpalma iti baligi. At iti kakabsat, iti sangwanan iti langit, sangwanan iti New Jerusalem, at iti dagi taawa sarming. Nga iti kakabsat nakatakder dagiti may salakan, nga iti nga koronaan ni Apo Diyos, una ni Apo Isusida. Kaya ito'y kakabsat, sakbay tayo nga sumrek, laglagipon tayo dagiti imbalakad na manipod iti kasuratan kakabsat, una iti Biblia, sakbay nga sumrek tayo ijay langit kuna na nagasat dagijay amang dalos kadagito pagananay da. Tapno adda kalinteganda ngaglakam iti kayo ti biag ken tapno mabalinda ti sumrek kadagiti ruruangan ti syudad. Ti saludsod gayam ken kabsat. No dayto iti dardarep dep tayo may salakan wenno sumrek iti pagarian iti langit. Iti pagarian iti Dios. Saludsod dinalusam kadimot lang iti pagananay mo. Uno nagsagana kadimot lang, itiyaay niya po Isus. Kung ano ito, di kay amu aya, adag iti nakilo di danto tawidan ti pagarian ti Dios. Di kay kumamaalila o kung na uray dagiti man nakiabig. Uray dagiti agrukbab ka dagiti ladawan. Uray dagiti man nakikamalala. Uray dagiti binabae. Uray dagiti tumulad ka dagiti taga Sodoma. Uray dagiti man nanakaw. Uray dagiti naagom. Uray dagiti man nagbarbartek, uray dagiti man nagtabaaw, dagiti man nagpaanak. Saan nga magpaanak ti anak awan ubing? Man nagpaanak dati ti kwarta.
Anya ti kuna na saan danto nga tawiden kuna na iti pagarian iti Dios. Ket saan to asumrekken kuha na uray kaano, ti anyaman anarugit, kasanon nga dagi mga tinarugit. When uray siya, sino man nga aramid ti makarimon, kadagi mga nga iti makarimon. When ulbod, no dilaang dagi jay nga adda na isurat iti pagbasan iti biyag, ako kuha ti kordero. Wen gagayam ken kapsa dayto gayam ti panagsagana tayo asumrek kaday jay langit ngem sagana kada tayo ni Apo Jesus. Dalusan tayo kun anay iti pagananan tayo. Dalusan tayo iti nakem iti puso tayo. Kadagiti anyaman anarugit ka kapsa. Tapay adtoy dayto Jesus, dayto Dios anang isagana kada tayo dayto langit. Akasin karina ka kapsa ti Juan. Kun ana ket no innak ko makiti saganan kay ti pagyanan. Chapter 14 verse 3. Umayak tumanan ket ikuyog kay kanyak metlaeng. Tapno adino tiyan ko kuna na adda kay met kuma. Daytoy nga pagyanan, daytoy apagarian, daytoy nga mansyon. Insaganan niya po Diyos. Kaano pa nga insaganan na kakabsat? Iti chapter 25 verse 34 iti Matthew kuna na umay kayo. Bendito niya mga tawiden nyo ti pagarian anay sagana kada kayo. Kaano kakabsat? Nanipod pa'y hindi pa nakabangon ti lubong. O, saan pa nga nagbasol ti tao, adan dahi ti pagarian. Saan pa nga nagbasol da adan, kineba, gagayam kin kakapsat, nabangonan dahi to'y nga syudad. Iso nga ko na, nukuma sana kasta ko na, inakit isaganaan kay pa'y. Ngam binangonan kakapsat dahi to'y nga syudad. Para kadagiti maisalakan, para kadagiti nagbaligi ti sulisog. Kuna na iti Santiago, nagasat ti tao makaiturad iti panakasulisog. Tenton masuuten kuna na awatan nanto ti balang at ti biyag. Anay kari iti Apo ken kuana. Daytoy gayam panagbaligi tayo manipod sulisog kakabsat. Daytoy ti gungguna tayo. Dayjay balangat iti biyag. Dayjay biyag ng danayon. Dayjay insagana ni Apo Dios apagarian. Dayjay mansyon a para kaniyam gan para kanyak gayam gan kabsat. Dayjay tagtagampun tayo nga syudad nga dayjay niya po Jesus kakabsat. Ni Juan na may ayat nakita na baba iti vision na kakabsat iti langit. Nakita na iti langit kuna nagsayat iti buya na nakapinpintas kuna natoy. Kuna ni Pablo ngemkas na isurat saan na nakita ti mata ket saan anang ngegtilapayag. Ket saan asimrek iti puso iti tao, dagiti banbanag nga insagana ti Dios, kadagiti agayat kan kuana. Ni saan pay nga mapanunot iti tao no kasano kapintas na. Saan pay nga nakita ti tao no kasano kapintas na. Saan pay nga nangeg ti tao no kasano kapintas na. Dayta insagana ni Apo Jesus, apagyanan ta kunan na ti langit kasla na arkosan anobya. Anya kidin nga naggayed kakabsat nga kapadasan, ngayon ton sikaken siyak sumurek iti dayta nga syudad. Ngayon sagana niya po Diyos. Babayan iti vision ni Juan, kung ano ito'y kakabsat, nakitak ti may sa baro, alangit, baro alangit kan baro adaga. Day di mun una alangit ko na, day di mun una nga daga napalabas dan, ket ti baybay ko na awanen. Ket nakitak ti santo a syudad, ti baro a Jerusalem bimaba nanipod langit, gaggapo ti Diyos, na isagana kaslamay sa na anobya anarkusan, maipay iti nobyo na. Nagimbag laki din ma-imagine tayo kakabsat nga dayjay nobya kapipintasan iti daytang aldaw. Ngem iti daytang agundaway ko na kasla nobya ko na ni Juan, iti langit nga naarkusan. Ya? Ket ko na sa jay langit, punasan nanto ti amin na luluwa, kadagiti matada, awanton ni patay. May imagine tayo kakabsat iti may isang lugar nga awanan ni patay. Awanton ko na namitan iti sasibak. Wano sang sangit. Wano rigat. Tarigiti mo na ko na nga banbanag kat napalabas. Dan. No awanan ni patay, awanan ni sangit niya, awanan iti sakit. Awanan COVID. Amang perdi iti biyag kakabsat. Dayto iti bagbaga na nga kinatalinaay, daytoy nga langit nga bagbaga na iti Biblia tayo kakabsat. Ket daytoy a langit kakabsat anya kidin nga naggayed tapay kakabsat iti pundasyon na saan nga bato, saan nga styles. Anya nga iti pundasyon na daytoy.
chapter 21 verse 19 kakabsat iti Revelation. Dahil di pumanganayan na, ay pundasyon kakabsat. Dahil di bakod ti syudad ko na naarkusan ti amin, abat bato ang napateg. Dahil di umuna apamunganayan, wano di pundasyon. Haspe. Nagpintas gayam ti haspe yan, dita. Wano jasper. Ti may kada ko na safiro. May katlo, calcedona. Ti may kapat ko na emerald, wano esmeralda. Ti may kalima ko na sardonica. Ti may kanam, sardio. Ti may ka pito, crisolito, berilo, topasyo, crisopasyo. Kaya ti may kasangapulo kat may sa ko na hasinto. Kaya ti maudi ko na amethyst, wano amethysta. Anya kitid ka nagpintas. Saan langanin nga tile, saan nga granites, no di iti dagiti kakapatag nga bato. Iti nangarkos, iti pundasyon, dahil nga siyudad, gagayam kin kakabsat. Ket kuna nakabsat, iti kalsada na, dahil siyudad, kun pulpulos, abalitok, agan ninaw, akas la kristal. Anya kitid nga nagpintas. Tigayam pa naka-ispalto, dahil langit, ket balitok kaya. Yeah? Dito ikat, dagiti da duma, kwintas da, iyaritos da ti balitok. Nga medyo langit, gayam ket paypayatan laeng. Tati kalsada, isa jay langit, kuna nakat, pulpulos nga balitok. Dayjay ruangan na gagayam kin kakabsat ko na ito'y adamay sa bakod na adakkel ken natayag. Ada sa nga pulo ket dua ruangan. Ket ti ruangan adda sa nga pulo ket dua nga anghel. Iba kada kayo kakabsat bauten iti sao niya po Dios. Saan nga ni San Pedro iti agbambantay iti ruangan ti langit. No ni San Pedro iti agbambantay iti ruangan iti langit kahit nga sawon adda iti 12 nga San Pedro. Tapay ko na na dyan, ti ruangan ti langit 12. 12 aglawlaw. Talo di amyanan, talo di bagatan, talo di daya, kan kastamat di laod, talo. Ket tumunggal ruangan adda iti anghel ngagbanbantay. Ket adda nagnagan anay surat kadagiti nagnagan ko na nga isuda dagiti nagnagan dagiti 10 ket 2 kapututan iti Israel. O nalabit iti may isang ruangan na suratan sa jay iti Juda. Amin dagiti kapututan ni Juda ijay da nga sumrek. Nalabit iti may isang ruangan na isurat ijay iti Levi. Amin dagiti kapututan ni Levite ijay da nga sumrek. Ngem gayam kin kausat gaputa siyak sa anak akapututan iti Israel. Gaputa sika saan ka akapututan iti Israel. Saan tayo kung mga mabalit at sumrek ngamin tunggal ruangan ket adda itinagan dagiti kapututan iti Israel. Giminton sumrek tayo, gaputa namati tayo iti Dios, gaputa inawat tayo itinagan na, gaputa sika ket nabautisaran, nagbalin ka itan nga anak iti Dios. Kitinton sumrek tayo sa ludsudon daya anghel no anya kapututan ka. Timabalin mo nga may baga ko na ento kan kuana anak ti Dios. Dahito nga anghel ngagbanbantay mabalin na kapastragan tapay ngamin ti sumsumrek prinsipe ti Dios. Sika dayta kayam ken kaapsat. Prinsesa iti Dios, ngamin anak iti Dios. Sika dayta gayam ken kaapsat. Isu anyaman nga ruangan na mabalin tayo nga sumrek. Tapay. Saan lang nga kapututan ni Abraham, saan lang nga kapututan ti Israel. No diket di mismong anak iti Dios ti sumsumrek. Amen. Da tayo dayjay gagayam ken kakabsat. Sumrek tayo sa diyay. Ket dayjay nga syudad nya kitin nga naglawak ken nagdakkel kun ano itoy kakabsat. Daydi syudad nagkwadrado. Ti rukod ti katidog kastamet ti kakabana ken rinukod na ti pagrukod na daydi syudad. 10 ket 2,000 nga estadio. Ti katidog ken kakabana ken ti kangato nagpadpada kasla nga cube. Kangato kakabak ken katidog agpadpada. Kitan tayo ko sa titi may isang estadyo kun ito ikat na kagudwa wano iti may sa kilometro nakurang basit ya. Kung na ito 12,000 estadyo is equivalent to 2,400 kilometer. Kitan tayo ko sa ito dayjay katidog ken kakabana no 1,000
Nga 12,000 stadio, dayjay ket equivalent to 1,500 miles. Wenno 2,414 kilometer. Day tagayam iti kangato na. Imagine tayo man kakabsat nga iti building nga mga 10 feet. Iti kangato iti maysa nga palapag. 103 meters kunan tayo. Kiti times tayo kakabsat kaday jay 2,414 kilometer. Dayta nga road nga syudad kakabsat no building dayta kakabsat nga kunan na adaan iti 200,000 apalapag. Adya kidin nga nagngato. Yeah. Tipat patakdaran lang tata dagiti tattao kakabsat ket tribo. Wenno gasot kunak kuma. Aging gana 500 siguro palapag. Umot siguro makaabot sa diay. Ngam daytoy kunan aging gana iti 200,000 nga story wenno palapag. O nakalawlawa. Nangagyo kakabsat nga naibaga. At dagiti mangibagbaga kakabsat nga tilaang may salakan ket 144,000 ti may salakan nga mapan iti langit. Ket no dayti a palapag ngayon sa gana ni Apo Dios ket 200,000 mahigit. Adi adapay nga rod 66,000 nga saan nga makargaan. Ket sagagay sada iti palapag dagiti may salakan. O saan nga kasjay kakabsat ti may salakan. Saan nga kasjay ti kaado ti may salakan. No di ket ti adupay ti may salakan. Tanakalawlaw atin sagana ni Apo Dios sa paggihanan dagiti may salakan. Daytoy dagiti syudad ngayon sagana ni Apo Dios. Imagine ninyo man, na kayong agasawa sa gagaysayo ti palapag, sarsarak kayo to pa langit. Haanin. Ngam saan nga kasta ti plano ni Apo Dios. Kayat ni Apo Dios ang mapuno, dahi tangin sagana na nga syudad kakamsat apagyanan tayo. Kayat ni Apo Dios ang naragsak tayo. Kayat ni Apo Dios nga amin na pamilya tayo sumrek kadayta adardarap depen tayo nga langit. Ngayon sagana kada tayo ni Apo Dios. Nga uray pa inton sika ket maturog, ma-imagine mo dayta a langit. Ngayon sagana ken kaniya Apo Dios. Takuna na sa jay Revelation chapter 22 kausat. Verse 3. Kuna to ay ket awan ti lunod. Nyaki din. Awanan iti lunod sa jay. Nawanan iti lunod di awanan ti sakit ni awanan COVID sa jay. Ket ti trono ti Dios ken ti Kordero addan danto ken kuana. Ada jay ti trono ti Dios, ti Kordero ni Apo Isus ada jay. Ket dagiti adipen na kuna nagserbidan to ken kuana. Gagayem ken kakabsat iti anyaman wenno sa dinuman nga ayan iti presensya iti Dios. Awan iti lunod sa diay. Awan ti riribok sa diay. Awan ni patay sa diay. Awan ti sangsangit sa diay. Ni kinarigat sa diay. Binig to amin naragsak. Tapay adayay ni Apo Isus. Iti dayti agundaway kakabsat, gapo iti banagbasol nga tinawid tayo daadan kini Eva. Daytoy adaga pagiganan tayo itat kakabsat ngisu aglaklakam iti lunod. Ngayon to nagmula tayo. Ay no hamong ay kanan iti abono na hanan nga dumakel hanan nga agbunga nga nasayat. Isu nga dayti nga daga nga pagiganan tayo nairaman iti lunod kakabsat. Dati da rosas nga awan siit na, tatada siit na. Dati da kalunay nga awan siit na, tatada siit na kakabsat. Dati da leon nga mangan iti garami, kung na nakabsat iti kasuratan, nga tatamangan iti lasag. Amin na gito ikit ebidensya kakabsat iti lunod. Yeah? Ngamis jay, adagawa no ijay, nga place, nga langit kakabsat, awanan iti lunod. Balagip yung kakabsat dayjay ni Joshua kini Caleb nga napan nagsimisim ko na iya na ikaring daga. Iji Kanaan. Nangalada iti bunga iti ubas. Dayjay bunga iti ubas saan nga kasla di bunga iti ubas nga gatgatangan tayo itata. Nga bagatangan tayo iti 250 nalabit. Ti may nga kilo, 300 ti may nga kilo. Ngam dayjay bunga iti ubas nga nalada Joshua kini Caleb. Ijay Kanaan kakabsat, duwada nga nangawit, nagasiwanda. Ket dayjay may nga saray iti ubas ag saringgayad pa ijay daga.
iti kadakkel na nga saray. Dalabit saan nga kasla kanya kadakkel ni Joshua? Tani Joshua kat Hudyo, wano Israel, dakdakkel nga amang. Kat napay nga saringgayad pay ije daga. Dayta kakabsat iti mangipakita nga uray pa itatat promised land iti Kanaan kakabsat kuna na ito'y nabendisyonan. Anyan tulakit din dayi daga nga awanen tilunod kagayam kinakabsat. Ije langit kayat kunto ang mapadasan met amangan kada ije binaklay ni Joshua kini Caleb nga ubas. Ije langit kayat kumot nga maramanan dagiti prutas nga saan ko pa'y nga naramanan. Nalabit dito nga prutas saan ko nga mo dahito ikan saan ko pa'y naramanan. Nalabit naramanan nyo dahito kakabsat. Nalabit ije langit kakabsat maramanak tumutan da ije kamatis. O, kamatis dahito nga magramraman akas lakukis. Yeah. At iti pariyaga po ta na ilunod nagbalin nga napait. At iti kamatis na ilunod. Gamnuhan ko mga nailunod ti kamatis. Ano yung kausat? Dito ikot agramraman na kaslakukis. Nga ure pa isang atiklis, mabalin ko nga kanan. Tapay ngamin. Kasla cookies itiraman na. Okay yung kinakausat. Sapay ko maawatan tayo yung mensahe. Nga dahi jay lunod, awanan sa diyay. Kat inton sumurek tayo jay, according kakausat, iti early writing, kuna na jay, kiss me, kuna na ito, hallelujah! Gloria, kung na isimrek kami kat nakita mi ti may sa alamisan, apulpulos sa pirak, silver, ado a kilometro kung na iti katidang nakatatidog na lamisan, ket nakita iti bunga iti kayo ti biyag, giyaman nakakabsat. Adain sagana ni Aprio sa bunga iti kayo ti biyag. Ti mana, ti almedras, ti granada, ti ubas, ken adu pa yakita ti bunga niya kidin. Sadyay, murdong daytoy nga lamisan nga tidog. Adayay ni Apo Isus nga agtugaw. Ket ijay banyir na adayay mot ni Adan kakabsat. Ket amin dagiti may salakan kakabsat. Adan to ti may sa nga patlak. May sa padaya. Ket ti kasango tayo daytoy manubot tayo nga ni Apo Isus. Isu nga adayay kanta tayo nga Ilocano nga kararag tayo. Apo bendisyonam dayay makisango kami ken ka. Amen. Dito ito kakabsat ikarkararag tayo kat maaramit ton ije langit nga kasango tayo ito ni Apo Isus amangan kaday nga lamisaan. Tarigagay ko gagayom gin kakabsat. Saan lang nga ijay lamisan iti pagsasangwan tayo nga mangan. No diket di agsasanak tayo ito ikarim gayom gin kakabsat. Sa ijay sirok iti kayo iti biyag. Takunan iti verse 2 iti chapter 22 Revelation. Kiti agsumbangir nga igid day di karayan. Adda day di kayo ti biyag, nga adda sa nga pulo ket dua kita ti bunga na, nga agbunga ti binulan, ket dagiti bulbulong na day di kayo maipaay ko na iti panakaagas, kadagiti pagpagarian. Naging baglaki din ka. Binulan, 12 ti bunga na. Nalabit ti may sa bunga na sa diyay ket mangga. Nagimas. Nagsayata kanon kakabsat ti mangga. Nalabit ti may isa bunga na jay kakabsat ket chesa. Ato ti saan nga mga yat iti chesa. Ngam kayat ko kakabsat nga timangan iti chesa. Saan tayo nga mauma kakabsat nga mangan? Ngamin agsukat day tatunggal binulan sagdo 12. Ket iti makatawan ko na 144 iti may bunga na. Nagduduma iti bunga na day nga kayo kakabsat. Amin dagitoy ket insagana daytoy Dios tayo. Insagana daytoy Jesus, daytoy manubot tayo nga Jesus. Tako na ijay balay ni amak. Ada-adu apagyanan. No kuman no sana kas tako na inaket isaganaan kayo. Insagananan kakabsat. Ket no adino ko na natayan ko, adda kay met kuma. Anya man ti kapadasan na, anya man ti makan na sa diyay. Daytoy kumamot tan iti makan tayo. Ada ti may isa nga kapadasan daytoy no mo ti biyang kakabsat idi. Siyaket. Isuyante pa lang iji enlak kakabsat. Na minsan na summer daak ditoy Parasiles Mountain Province. Nagyanak kakabsat iji balay ni Lola Sion. Daytoy nga bakit nakadungdungo kaniya. No iti bigat bumangon akon. Inton sublianak na dyan nagida akon kakabsat nakupinnan ko na kanyak mangantan jemar. Nakaluto akon.
Wano agkapi ka, nakaidadanga kun iti danom. Kanalami isadyay kakabsat. Kaya wan lula kunak. Kat inton rumuarak nga mapan agkanvas kakabsat, inton no sumangputak, dagita insabit ko, nga mureng ko, nalabaanan kakabsat na kupin payin. Nagsaganan iti kanak, kat iji pagturuga kakabsat, nakaisagana mutin, nakaibitin pa yun kakabsat ni moskitero. Kat na minsan, napanak kakabsat iti sentro iti Parasiles Mountain Province. Saan ka nakaawid nga daras, tati taray laang iti lugan kakabsat maminsan laang, no tibigat sumalog da mapanda Santiago, kat malam agawid da kakabsat iti Parasiles. Ngamjak na puutan iti oras, malaman kakabsat iti dagbalawak nga gawid, awanin ti sumalog nga lugan. Pangababan ti istorya kakabsat imianak ijay sentro iti Parasiles. Imianak ijay mismo abalay iti mayor Rafael. Napanak sadyay kakabsat. Ket idi nga sumungadak sadyay kadwak iti kanakan na ni Mayor Rafael. Inbaga kanyak ni Mayor, no adda problema Jaymar, ibagam lang kanyak. Kuna dati katulong da, ijay kangato nga agid da, ijay ka nga maturog. Idi sumurag ka kakabsat, ijay kwarto, saan nga tiles, iti kwarto da nakakarpet kakabsat. Saan nga linukot nga ikaman iti pagidaan no diget dipom. Aminak kada kayo kakabsat, damok nga agid da iti pom. Iti day tagon daway. Idi saludsudon kanyak na di katulong da, no anya iti kayat ko, no makisangunak nga makipangan kini Mayor, wano syaklaang iti mangan. Permi iti babayin ko kakabsat, tasan ko kayat iti makisango iti Mayor nga makipangan, kadwa na dagiti SB. Iso nga kunak kada katulong saanen, syaklanganen. Idi nga rod namang mangan, the Mayor kakabsat ijay, baba, adak ijay nga to, ikwarto, nagtuktok, ijay ruangan, kat idin lukatak, nakatrimot tanda ti kanak. Mas nababain manin kakabsat takaslanak la senyorito nga inikanda iti makan ijay mismo a kwarto ng pauyanan da kaniya. Tibabain ko idinalpasak nga nangan imulugak kakabsat ngam kabayatan nga mululugak kuna ni Mayor Jaymar no anya ti problema ibagam laeng. Ti pagtaktak no apay ngam amunak da ti Mayor ket saan kumot ngam amo. Ijay ko lang nga nakita. Nga madamdama lang biit, gagayam kin kakabsat, naguni da jay radyo, awan wat pa'y cellphone idi. Nangag ko da jay timek ni lulasyon. Ket ko na anak, adad tani jay marain. Inawagan na ti anak da ito'y Mayor. Idin sinaludsod ko kada iti katulong no apay nga inawagan ni Lola Sion daytoy Mayor iti anak. Ti kuna da iti katulong ngamin ni Lola Sion kuna na isu iti nanang ni Mayor. Saan lang nga ni Mayor ditoy Parasiles. Ta iti dayta agon daway kakabsat ti Mayor iti Parasiles natunin ken Aguinaldo agkakabsat a Rafael. Ti gayam nagyanak nga Lola Sion isu iti biyuda iti dati a gobernador iti Mountain Province ni Lola Sion. Gagayam kin kakabsat. Napadasa kon iti sinangaili binisita iti Mayor. Ken iti asawa iti gobernador. Akas langay kapamilyada gagayam kin kakabsat. Ngami bagak gagayam kin kakabsat iti dayting aldaw. Iti dayta agundaway ti Dios ti ari dagiti harari. Iso ti mang bisita ken ka sa jenay langitan na pagarian. Ngamin sika iti anak iti ari, sika ti anak iti Dios. Daytoy nga Jesus iti nangisagana, anyaman na kasapulam sa langit, na isagana na ang gayam ken kapsa. Daytoy ti katarigagay ko, ken karit ko tumunggal may sa kadatayo. Agsasarak tayo sa diay. San lang nga sirok iti kayo iti biyag. No di kiti agsasarak tayo iyan ay langitan na pagarian. Akas pa nagsaganang gayam kin kapsat. Today ito'y kakapsat iti tarigagay mo.
Tumakder ka manipod iti panagtugawan. Katag kararag ta. Iti may siya kararag. Apan nangikonsugrar tayo, iti biyag tayo. Para kiniapo Diyos. Agkararag tayo. Managayat kan managparabor a Diyos. Amami anay langitan. Agyaman kami apo itin saganam kada kami. Langit. Langit at awidan tumunggal may sa nang isagan na. Iti biyag na. Langit nga iso at awidan dagiti simurot iti pagayatam o Diyos. Dagiti nagtulnog kan ka. O adtoy apo dagiti anak mo lalaki kan babae. Nagdesisyon da nga sikan apo iti surutan da. Sikan apo iti daydayawan da. Ken may daydayaw iti panagbiag da. Manipod ka di ita tao Diyos. Dila mabalin. Isurat mo na po dagiti nagnagan mi iti libro iti biyag. Ket manginanama kami apo nga intunumay kay iti may kadua. Bendisyonam kadi dagiti nga anak mo. Ket masarakam to ida. Kadwa da kadi apo dagiti pamilya da. Ket agmay maysa kami apo nga sumabot ken ka. Daytoy apo ti tarigagay mi ken dawat mi itinagan niya po may Jesus. Amen.